Rainer Maria Rilke, Les roses. 1. Si ta fraîcheur parfois nous étonne tant, heureuse rose, c'est qu'en toi-même, en dedans, pétale contre pétale, tu te reposes. Ensemble, tout éveillé, dont le milieu dort, pendant qu'innombrables se touchent les tendresses de ce cœur silencieux qui aboutissent à l'extrême bouche. 2. Je te vois, rose, livre, entrebâillé, qui contient tant de pages, de bonheur détaillé, qu'on ne lira jamais. Livre mage, qui s'ouvre au vent et qui peut être lu les yeux fermés, dont les papillons sortent confus d'avoir eu les mêmes idées. 3. Rose, toi, ô chose par excellence complète, qui se contient infiniment et qui infiniment se répand, ô tête, d'un corps par trop de douceur absent. Rien ne te vaut, ô toi, suprême essence, de ce flottant séjour, de cet espace d'amour où à peine l'on avance, ton parfum fait le tour. 4. C'est pourtant nous qui t'avons proposé de remplir ton calice. Enchanté de cet artifice, ton abondance l'avait osé. Tu étais assez riche pour devenir 100 fois toi-même en une seule fleur. C'est l'état de celui qui aime, mais tu n'as pas pensé ailleurs. 5. Abandon entouré d'abandon, tendresse touchante aux tendresses. C'est ton intérieur qui sans cesse se caresse, dirait-on. Se caresse en soi-même par son propre reflet éclairé. Ainsi tu inventes le thème du narcisse exaucé. 6. Une rose seule, c'est toutes les roses, et celle-ci, l'irremplaçable, le parfait, le souple vocable, encadré par le texte des choses. Comment jamais dire sans elle ce que furent nos espérances, et les tendres intermittences dans la partance continuelle. 7. T'appuyant, fraîche claire, rose, contre mon œil fermé, on dirait 1000 paupières superposées, contre la mienne chaude, 1000 sommeils, contre ma feinte, sous laquelle je rôde, dans l'odorant labyrinthe. 8. De ton rêve trop plein, fleurs en dedans nombreuses, mouillée comme une pleureuse, tu te penches sur le matin. Tes douces forces qui dorment, dans un désir incertain, développent ces tendres formes, entre joue et sein. 9. Rose, tout ardente et pourtant claire, que l'on devrait nommer reliquaire de sainte rose. Rose qui distribue cette troublante odeur de sainte nue. Rose n'est plus jamais tentée, déconcertante, de son interne paix, ultime amante, si loin d'Ève, de sa première alerte, rose qui infiniment possède la perte. 10. Amie, des heures où aucun être ne reste, où tout se refuse au cœur amer, consolatrice dont la présence atteste, tant de caresses qui flottent dans l'air. Si l'on renonce à vivre, si l'on renie ce qui était, ce qui peut et ce qui peut arriver, pense-t-on jamais assez à l'insistante amie, qui à côté de nous fait son œuvre de fée. 11. J'ai une telle conscience de ton être, rose complète, que mon consentement te confond avec mon cœur en fête. Je te respire comme si tu étais, rose, toute la vie. Et je me sens l'ami parfait d'une telle amie. 12. Contre qui, rose, avez-vous adopté ces épines? Votre joie trop fine vous a-t-elle forcé de devenir cette chose armée? Mais de qui vous protège cette arme exagérée? Combien d'ennemis vous ai-je enlevé, qui ne la craigniez point? Au contraire, d'été en automne, vous blessez les soins qu'on vous donne. 13. Préfères-tu, rose, être l'ardente compagne de nos transports présents,
Est-ce le souvenir qui davantage te gagne lorsqu'un bonheur se reprend? Tant de fois je t'ai vue, heureuse et sèche, chaque pétale un linceul, dans un coffret odorant, à côté d'une mèche, ou dans un livre aimé qu'on relira seul. 14. Été, pour être quelques jours, le contemporain des roses, respirer ce qui flotte autour de leurs âmes écloses. Faire de chacune qui se meurt une confidente, et survivre à cette sœur en d'autres roses absentes. 15. Seule, ô abondante fleur, tu crées ton propre espace, tu te mires dans une glace d'odeur, ton parfum entoure comme d'autres pétales ton innombrable calice. Je te retiens, tu t'étales, prodigieuse actrice. 16. Ne parlons pas de toi, tu es ineffable, selon ta nature. D'autres fleurs ornent la table que tu transfigures. On te met dans un simple vase, voici que tout change, c'est peut-être la même phrase, mais chantée par un ange. 17. C'est toi qui prépares en toi, plus que toi, ton ultime essence. Ce qui sort de toi, ce troublant émoi, c'est ta danse. Chaque pétale consent et fait dans le vent quelques pas odorants, invisibles. Ô musique des yeux, tout entouré d'eau, tu deviens au milieu intangible. 18. Tout ce qui nous émeut, tu le partages, mais ce qui t'arrive, nous l'ignorons. Il faudrait être sans papillons pour lire toutes tes pages. Il y a d'entre vous qui sont comme des dictionnaires, ceux qui les cueillent ont envie de faire relier toutes ces feuilles. Moi, j'aime les roses épistolières. 19. Est-ce un exemple que tu te proposes? Peut-on se remplir comme les roses, en multipliant sa subtile matière qu'on avait faite pour ne rien faire? Car ce n'est pas travailler que d'être une rose, dirait-on. Dieu, en regardant par la fenêtre, fait la maison. 20. Dis-moi, rose, d'où vient, quand toi-même enclose, ta lente essence impose à cet espace en prose tous ces transports aériens? Combien de fois cet air prétend que les choses le trouent, ou avec une moue il se montre amer, tandis qu'autour de ta chair rose il fait la roue. 21. Cela ne te donne-t-il pas le vertige de tourner autour de toi sur sa tige, pour te terminer, rose ronde? Mais quand ton propre élan t'inonde, tu t'ignores dans ton bouton. C'est un monde qui tourne en rond, pour que son calme centre ose le rond repos de la ronde rose. 22. Vous un corps, vous sortez de la terre des morts, rose, vous qui portez vers un jour tout en or. Ce bonheur convaincu, l'autorise-t-il, dans le crâne creux, n'en a jamais tant su. 23. Rose venue très tard, que les nuits amères arrêtent par leur trop sidérale clarté. Rose, devines-tu les faciles délices complètes de tes sœurs d'été? Pendant des jours et des jours, je te vois qui hésite, dans ta gaine serrée, trop fort. Rose qui, en naissant, à rebours imite les lenteurs de la mort. Ton innombrable état te fait-il connaître, dans un mélange où tout se confond, cet ineffable accord du néant et de l'être que nous ignorons? 24. Rose, eût-il fallu te laisser dehors, chère exquise? Que fait une rose là où le sort sur nous s'épuise? Point de retour, te voici qui partage avec nous, éperdue, cette vie qui n'est pas de ton âge.